Хӑвӑрт юр хырма пулать, ӗҫлеме те ҫӑмӑл. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Васильев ятарлӑ хатӗр шутласа кӑларнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ку тӗлӗнтермӗш кӗреҫе пур енчен те лайӑх, ҫӑмӑл, меллӗ, ҫав вӑхӑтрах питӗ чӑтӑмлӑ. Унпа хытса ларнӑ юра та тасатма пулать. Кун пек хатӗр кашни кил хуҫалӑхра усӑллӑ пулӗччӗ. Асапланас килмест, ӗҫлес килмест, вот кахал пулнипе шутласа кӑларнӑ ҫакне япалана. А так шутсӑр лайӑх япала. Халь уже кӗреҫепе те ӗҫлес килмест, нимпе те ӗҫлес килмест. Юр тӑкмашкӑн только ҫакӑнпа. Лавккаран туяннӑ кӗреҫесен хакӗ пур, анчах та усси ҫук тет маҫтӑр. Хӑй аллипе ӑсталанӑ хатӗр вара чылай шанчӑклӑрах. Кӑна тума укҫи нумай кирлӗ мар, просто килте тума ҫук кӑна. Пӑхма вӑл ансат пек, а соотношение кӑштах урӑхларах тӑватӑр, уже йывӑртарах. Вячеслав Васильев кулленхи ӗҫе ҫӑмӑллатма тӑтӑшах тӗрлӗ хатӗр шутласа кӑларать. Унӑн ҫырла тасатмалли, кайӑксене хӑратмалли, алӑк ҫаклатмалли, атӑ-пушмак тӑхӑнмалли ҫӗнетнӗ мотоблок пур. Ялти Кулибин вӗсемшӗн патент та илнӗ. Арҫын час-часах куравсене хутшӑнать. Ҫапах та ҫак хатӗрсене кӑларма килӗшнӗ пӗр предприяти те хальлӗхе тупӑнман. Ҫынсем валли тума май ҫук. Производствӑна яма май ҫук. Производство вот ҫынсене параҫҫӗ унта сельхозтехника илме, пӳрт лартмашкӑн укҫа, изобретательсене укҫа памаҫҫӗ. Ҫынсем шутлаҫҫӗ, что изобретатель таки, патент пан таки, значит, укҫа параҫҫӗ тесе. Ҫук, наоборот, каждый ҫул укҫа налук тӳленӗ пек тӳлес пулать, патентшӑн тӳлес пулать. Вячеслав Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак хатӗрсене вӑл сусӑрсемпе ватӑсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе ӑсталать. Ҫавӑнпа ҫӑмӑллӑх кӳрекен япаласемпе хӑҫан та пулин ытларах ҫын усӑ курасса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.